Ndabahaye mwiriwe na mwaramutse, Barundi, Barundi kazi, umwe wese aho aherereye. Ndizera ko muguwe neza kandi Imana yaturamukije twese amahoro, haba Abarundi bari mu Burundi, bari mu Rwanda, muri Congo, muri Tanzania, Uganda, Kenya, Sudani, eka akarere kose ka Afrika y'ubuseruko, ico twita EAC, abari muri Amerika, Canada, Suisse, Finland, eka Belgique, France n'ahandi henshi. Kugira sinirwe nditeranya n'abasanzwe bakurikirana Fleury Podcast TV, reka ngeze ngaho mvuga ati eka abakunzi ba Fleury Podcast TV isi yose aho muherereye, ndabahaye ikaze mu kiganiro cuno munsi. Ati vyifashe gute rero ga Fleury le Patriote, utuzaniye iki? Jewe nje kugira turabire hamwe, nongere ndabibira amabanga yinyegeje mu bijanye n'ibi biriko biravugwa vy'inyubako y'inzira y'indarayi mu gihugu c'u Burundi. Ibi bintu vy'inzira y'indarayi bifise ibintu vyinyegeje inyuma vyinshi, nje kuba hamwo umuco aho Abarundi benshi bo baguma bidoga bavuga ati turumva ko ari inzira y'indarayi, ni kimwe c'umwotsi, turumva ko ari inzira y'indarayi izogarukira mu Rutana gusa, turumva ko ari inzira y'indarayi izova muri Tanzania ifatira ifire imusongati. Abandi nabo bakavuga ati ko twumva hariho amajambo ko izoshika Igitega, abandi ko twumva amajambo ko izoshika i Bujumbura, abandi ko twumva amajambo ko hari igihe ngo izoshika no muri Kongo. Ibi byose bituma abantu bagira amakenga n'uwundi muco mwinshi. Benshi baguma bibaza, baguma banyandikira inbox ko usesangura canke ko ukora ibi na biriya, kutaratubwira ku bijanye n'inzira y'indarayi ico ubizi ko, kuko urabona ko tuguma twumva ngo inzira y'indarayi, inzira y'indarayi, ntituzi ngo bijahe, ngo biganahe. Nje kubabwira ibintu vyinyegeje canke n'ukundi kuri kose Abarundi benshi mutazi. Ibiro akamaro iyo nzira y'indarayi izoba izaniye Abarundi kazoba ari akahe? Ubuhombe iyo nzira y'indarayi izoba izaniye Abarundi, izoteza Abarundi, buzoba ari ubuhe? Iyo nzira y'indarayi izotwara abantu canke izotwara imizigo gusa? Mbe iyo nzira y'indarayi Uburundi buzogura train yabo canke bizogenda gute? Hari ibibazo vyinshi biguma bibazwa n'abantu hirya no hino, ariko nkoze ikiganiro nuko haba hariho umugwi mwinshi w'abantu uba wanyandikiye, eka na jewe ubwanje nkaba mvuga ati naje naguma numva ngo kubaka inzira y'indarayi ngo vyaruguruwe, none bigana he? Amahera azova he? Bimeze gute muri rusangi? Turabire hamwe ubuhombe n'akunguko ni n'ibindi vyinshi Abarundi n'akarere ka EAC kazokungukirako. Umusesanguzi ni Fleury le Patriote, nkuko musanzwe mubizi. Rero reka turabire hamwe ibintu 10 biri mu mwijima n'ibindi biri mu muco, canke bidatahuritse canke bitagaragara, ariko Abarundi bari bakwiye kumenya. Tugomba tubirabire hamwe. Uza rero gushaka gutahura no kumenya ukuri canke idonido ryimbitse ku bijanye n'iri nyubako ry'inzira y'indarayi mu gihugu c'u Burundi ihuza Tanzania, Uburundi na Kongo, akurikirane ibi bihimba 10 vy'ikiganiro tugomba turabire hamwe, kuva ku cambere gushika ku c'icumi, hanyuma tubone gutahura, tubone no gushobora gusigurira bagenzi bacu batababonye kino kiganiro. Icambere, reka tubanze turabe ni tereni y'ubwoko ubuhe izo iriko irubakwa mu gihugu c'u Burundi. Itereni iriko irubakwa mu gihugu c'u Burundi ni mu bwoko bwa SGR, S, C na G na R. Iyo tereni ni tereni y'ubuhinga bwa none, ni amatereni agezweho, ni amatereni kenshi na kenshi akoresha umuyaga nkuba, na nico gituma mubona kirya gice gitoyi cari camaze kubakwa imusongati arico cakoreshejwe nk'iyugurura, itanguzwa, nka kurya batanguza ibuye rya mbere ry'inyubako. Kirya gice mwarabonye ko hariho inzira y'indarayi aho bamaze kuyubaka n'amapoto ari ku ruhande. Benshi rero bagumye biyumvira none arya mapoto akora iki? Arya mapoto azoba ariko amatara nk'uko bisanzwe, itara rimorekera mu nzira y'indarayi, kandi arya mapoto azoba ariko insinga. Nico gituma mubona ko hariko ibiboko biva ku ipoto bigana hejuru y'inzira y'indarayi. Inzira y'indarayi rero izoba ifise akantu kameze nk'akuma hejuru kariko poignée igenda iracamwo rurya rusinga uku mwibarabara. Izogenda ibirometero vyose izoba igenda, izoba igenda ica ku rusinga rw'umuyaga nkuba rutonoye, rumeze nka kurya kwa haute tension. Ati rero ni tereni z'ubwoko ubuhe zizoba zibarizwa mu gihugu c'u Burundi? Iyo tereni ya SG mwumva iratwara abantu. Irafise igihande co gutwara abantu, ikongera ikagira n'igihande co gutwara imizigo. Rero itereni ubwo bwoko bw'itereni izoba itwara imizigo bizoba bitandukaniye no ku muvuduko. Itereni ubu uwo munsi haje nk'itereni mu nzira, mba hazoba hariko haraza itereni itwara abantu cane, huzuyemwo abantu, umva izo iri majoritairement irimwo aba passagers cane, izo bigira ku muvuduko w'ibirometero, umuvuduko w'ibirometero 180 kw'isaha, bijya bita ngo 180 km/h. Abantu banyonga imodoka, hari muri tabura, hari ahantu haba hari ibintu vy'umuvuduko kuva ku 0 gushika umengo ku 180, bivana n'imodoka. Ugeze ku 100 gusa ubuze ukungena imodoka igenda iragira. Ugeze kuri 120, 140, bavuga ati umushoferi yarasaze. Ibaza itereni rero izoba ikiragira ku muvuduko w'180 kw'isaha. Izoba ari itereni ipakiye uruhande runini abanyagihugu, abo twita aba passagers. Itereni izoba izana imizigo gusa canke ubwinshi bw'imizigo gusumba ubwinshi bwa gusumba abantu, izobigira ku muvuduko w'160 kw'isaha. Kuko muca muvuga ati none kumengo yitwara abantu niyo izoba ariyo kwiyahura? No itereni itwara imizigo bisaba ko igira ku muvuduko mutoyi gato ku itereni itwara abanyagihugu, kuko izo biriko iratwara ubwinshi bw'abanyagihugu gusumba imizigo, ibihwahutse kandi kunyaruka biroroha. Mugabo itereni ipakiye amakontineri n'amatoni y'amatoni, musanzwe mubizi nk'abashoferi batwara ama Actros barabizi, itereni ipakiye cane ikigabanya umuvuduko, ntishoboye kugenda co kimwe niba ipakiye abantu. Rero ati bizoba bimeze gute izo tereni zimaze gushika ku ruhande rw'u Burundi? Iyo tereni bazoyitegerera hehe? Iyo tereni bizogenda gute kugira umuntu nimba ari gutabuza itike canke nimba ashaka kuyurira, nimba bizoba bimeze gute? Iki ni igice ca gatatu. Harya mpejeje igice c'ubwoko bw'itereni n'itereni yariyo. Kuri iki gice ca gatatu rero bizoba bimeze gute? Ibi rero ngo bazofatira hehe, bazipakiriza hehe, bizogenda gute? Ni agence, ni bituro. Itereni mu Burundi ngo izoba ifise ibituro bitatu. Iyo tereni hamwe n'inzira y'indarayi bigeze i Burundi bizohera ahitwa Imaragarazi, bize gushika mu Rutana aho bita Imusongati, harya nyene hatanguriye ibikorwa nyezina vyo kugurura ico gikorwa. Harya hazoba hari ico bita train station, hazoba hariho igituro, hazoba hariho arrêt train, ntituvuge ngo arrêt bus, urumva. Aho rero Imusongati, ushaka gukatisha itike canke ushaka kwipakiza ugenda Tanzania, uzofatira ngaho nyene uba mu za Rutana na buriya burere. Ushaka kuzibujumbura nuko nyene, ushaka kubandanya mu Buvira muri Kongo nuko nyene. Iyindi train station, ikindi gituro kizoba kiri Igitega ku mugwa mukuru wa politike. Hanyuma ikindi gituro kizobarizwa i Bujumbura, kuko iyo tereni ntere ngira ko kuri vya bibazo rero abantu baguma biyumvira ngo none izogarukira ngo Imusongati gusa. Oya, iyo nzira y'indarayi iko irubakwa izoba ipima ibirometero 367. Aha ndaza kubaha umuco, ndabagaburire, ndabereka ibirometero Tanzania ibazwa n'ibirometero Uburundi bubazwa. Kuva rero Imaragarazi gushika Imusongati azoba ari ibirometero 186. Kuva Imusongati uja Igitega azoba ari ibirometero. Uyo n'umuco mbaye ndabaha kuri ico kibazo. Hama ntere ngira ko ndababwire kimwe mu kunguko gifatanye n'ivyo bintu vy'ibirometero, nuko ngo akunguko ku bijanye n'amasaha canke n'urugendo bizoshobora kuva ku misi 2 y'urugendo yahora ikorwa n'imodoka canke 3 bivanye n'ubwoko bw'imodoka, gushika ngo ku masaha 8 gushika kuri 10. Umva, si vya bindi ngo wipakije ngo uva hariya i Tanzania uzi Bujumbura ngo kuryama mu barabara. Oya, izo ari ihagurutse uzoca ubwira muhira shira amazi y'ubugari kumbabura mucumbe ndazanye akaboga. Aho ni ku kijanye no ku muvuduko canke no ku birometero. Iyindi nyungu Uburundi buzogira ku bijanye n'iyubakwa ry'iyo nzira y'indarayi mu gihugu c'u Burundi, nashaka twibukanye ko nk'Abarundi ko igihugu kiri muri vya bindi bavuga ngo les pays enclavés. Les pays enclavés ni igihugu kiba kidafise amahirwe yo gukora ku mabahari, ama océans, pana ku Tanganyika. Ku mabahari, kuko hajya ibintu bita ama ports, ibivuko binini, nka kiya kivuko kiri Tanzania Dar es Salaam n'ikivuko kiri Nairobi. Ivyo bihugu bibiri nuko bikora ku ma océans, bikora ku mabahari, bica vyoroha. Nico gituma uzumva ngo imodoka zose ngo zica muri Tanzania ziza mu Burundi, ngo amakontinere sinzi ukuntu akuriya, ni kubera Tanzania ikora ku bahari. Rero akunguko tuzoca turonka nuko twibuke ko itereni izopakira ikontineri, itere muri iyo kontineri ushoboye gushiramo n'imodoka, ugacuza vya bindi ngo vy'abashoferi, ngo vya bindi ngo vyindi, ngo vy'inzira, ngo urugendo rurerure n'ibiki. Ivyo oye murumva ko bizoba ari ibintu bigabanutse kandi ari ibintu bizoba bivunaguriye inzira abamwe mu bagwizatunga. Hamwe wahora utuma umuzigo ukamara iminsi 3, vyashika imodoka igatembagara i Bugarama canke igatembagara ahandi. Ego, n'itereni ntireka gutembagara canke isanganya muri rusangi, mugabo murumva ko basi umuzigo wamara iminsi 2, 3 mu nzira ushoboye kumara amasaha 10 canke 12, n'akarusho, kuko uzovuga ati bapakiye mu gatondo, saa 10 umuzigo urageze. Hama nimba ari ico kudandaza udandaze, nimba ari ivyo abandi bagutumye ubidistribuwe, ubishire abo vyageneye. Akandi kakunguko nuko iyo tereni igihugu kizoba gishobora gutwara ibidandaza canke kwinjiza ibidandaza bingana n'itoni 3 miliyoni ku mwaka. Ndasubiramo, bizoba bingana n'itoni 3 miliyoni zirenga ku mwaka. Ako niko kandi kunguko kazoba kibonekeza canke kanyaruka muri ivyo vy'inyubako y'inzira y'indarayi. Akandi kamaro nuko iyo tereni, kubera izoba ipakira abantu n'ibintu, hazoboronswa ubuzi ugwaruka n'abandi bantu muri rusangi, kubera iyo tereni muri kirya kibanza gipakiramwo abantu n'ibintu ni nka kujya kw'indege, hazoba harimwo abakozi bo mu tereni bajejwe gukora isuku, bajejwe gusereva n'ubundi buzi butandukanye bwo muri train, mu rugendo rwose rwo kuva i Burundi ugenda i Tanzania, uva i Tanzania uza i Burundi. Umva ko nimba ari tereni izoba igenda i Tanzania, ari igihugu c'u Burundi canke ari igihugu ca Tanzania, sinzi ukungene bazohagira amasezerano y'abakozi, gusa murumva ko hariho ubuzi buzoba bubonetse, kuko ivyo bihugu na bizoca bisangira kumbure, canke kira gihugu cose kizokwigenga bivanye nuko kizoba ciguriye itereni, kivuga ati itereni iva mu Burundi igenda muri Tanzania izokoresha Abarundi gusa, itereni iva muri Tanzania iza mu Burundi ikoreshe Abatanzania gusa. Bizovana ayo masezerano hiyo no kungene bazohana abakozi, canke tuzo Burundi na Tanzania bazokorana mu vy'abakozi, ntayo nzi neza canke nta muco ndayafitiye. Mugabo ico nzi gusa ni mwicare muzi ko ubuzi buzoboneka muri iyo nzira. Hanyuma ego amasezerano baravuga ati uyu mugambi none watanguye gute? Uyu mugambi ni w'igihugu c'u Burundi? Ni umugambi ni wa Tanzania, canke ni Tanzania ivunguriye ku Burundi? Oya, si Tanzania ivunguriye ku Burundi, ni umugambi w'ibihugu bibiri. Ni umugambi leta ya Tanzania na leta y'u Burundi baricaye baravuga ati tugire umugambi wo gutuma habaho iyorosha ry'ivyasharasha ry'ibicuruza, habamwo n'uruja n'uruza rworoshe ku bijanye n'imigenderanire iri hagati ya Tanzania n'u Burundi, eka n'akarere, kuko n'ibindi bihugu bizovyipfuza. Nimba ari u Rwanda, ruzogenda rufatira Igitega hama rubandanyirizeko. Nimba ari Kongo, urumva yoyo ko inzira y'indara izoshika muri Uvira, nayo ngira izoca ibandanya ishikana ahandi. Urumva mu karere kose tuzoba dutanguye gukwiragizwa no kuronka twese inzira y'indarayi, ibintu bizoba bimeze neza kandi bizoba bituma imigenderanire n'ivyashara y'uruja n'uruza rw'abantu bigenda neza. Aya masezerano rero n'iciyumviro catanguye mu mwaka w'2022, hari mu kwezi kwa mbere, niho amasezerano n'ivyiyumviro vyasinywa, hama bica bishirwa mu minwe novuga nk'iya komite canke inama nshingwabikorwa, iriga vyose, irabona amahera akenewe, hanyuma baravuga ati aya mahera rero ko akenewe kandi yabonetse, reka dutangure imirimo. Ati rero ngo bizogenda gute aka gace rero ko gufinansa aka gace k'uburyo bw'inyubako y'inzira y'indarayi mu Burundi na Tanzania? Niko kariko karavugisha abantu benshi ngo Burundi ngo amahera bwayakuye he? Sinzi ukuntu kuriya ntibizokunda, Burundi nta mahera mufise. Ererere, amajambo yaba abandi nyene bansi b'igihugu n'iterambere ry'igihugu muri rusangi, nibo baguma batatabiza bavuga ati ivyo bintu muko baravuga ni indoto, Burundi nta mahera mworonka. Or aho ibambewe amahera arahari, kandi ibikorwa ni ntasubirwamwo, ni no stop nkuko bavuga. N'ubu mwoduga musanga bariko barakora. Rero ngo uburyo bumeze gute? Amahera angana imiliyoni 696.41 vy'amadolari vyatanzwe na banki ijejwe iterambere rya Afrika. Iyi banki twese turayizi n'ibikorwa isanzwe ikora mu bihugu vya Afrika bitandukanye, twese turayizi. Ayo ni uruhara rumwe mu vy'iterambere rusange rw'ibihugu vya Afrika. Ikindi gihande kizotangwa na kila gihugu ubwacu, na nico gituma Uburundi bumaze kudebloka imiliyaridi zirenga 2 n'amafaranga hejuru kugira babe baratangura. Ivyo navyo vyaravuzwe mu ijambo bugurura, eka no mu yandi majambo menshi yaravuzwe. Na Tanzania yaratanze amahera ku ruhande rwayo, nico gituma ibikorwa biriko birakora. Hanyuma bongera bashiramwo n'aya mahera ya banki ijejwe iterambere muri Afrika, hanyuma n'u Burundi bubandanya bushiramwo, na Tanzania ibandanya ishiramwo gushika iryo barabara ry'indarayi rihere. Nuko uburyo aho bwavuye bwo kubaka iyo nzira y'indarayi, naho ntihagire wubaha urundi rusaku. Abashoboye kuba baraciye ku ishure bakiga gusoma no kwandika, ibi mvuga murashoboye kubihinyuza. Financement y'iyo barabara, y'inyubakwa y'iyo barabara y'inzira y'indarayi, nuko imeze. Rero iryo barabara ngo rizohuza ibihugu ibihe? Ni igihugu c'u Burundi, ni igihugu ca Tanzania na Congo mu gace ka Uvira. Hanyuma ngo bizotwara ikiringo kingana gute? Mbeko twumvise batanguye itereni, tuzotangura kuyigira mwejo? Itereni tuzotangura kuyigiramo hirya y'ejo? Oya namba, itereni tugiye kuyibona neza na neza mu kiringo c'imyaka 5, hagati y'ikiringo c'imyaka 5 n'6 niho ibi vyo kuvuga ati ngo frère, ngo je ndafashe itereni ngiye muri Tanzania, ngize ukuntu ukuntu uko abatanzania baraje dukoresheje inzira y'itereni, nuko bizoba bimeze. Bisigura turi muri 2025, muri 2020. Mbo iyi myaka mvuze ni estimatif, ni imyaka bafatiyeho nka ngereranyo. Kumbura uburyo canke umuvuduko, nk'ubu uye ahantu hariko harabatevya ni ahantu bariko barubaka ikiraro itereni izoca hejuru. Ku mafoto ngira mwarabibonye, hariho naho izoca mu mwobo. Bijya nivyo bizofata igihe kirekire. Ndatwa cavuga ati ngo imyaka ngo 5 ngo ni myinshi. Mbe ibarabara mu Burundi rikorwa imyaka ingahe? Ibarabara mu Rwanda rikorwa imyaka ingahe? Ibarabara mu vyangingo kugira ribe ribarabara rizima rikorwa imyaka ingahe? Ikiraro bwaca ari ikiraro gikorwa imyaka ingahe? Rero ibarabara ry'itereni riva muri Tanzania ripima ibirometero 357 rikozwe mu myaka 5 gushika kuri 6 rizoba rinyarutse. Ni hirya y'ejo, ejo ni 2026, 2030 tuzoba dukata amatike twigira Tanzania, indege tuyiraba nkuko abavuga ngo je ngiye mu ndege numva ibizunguzungu, je mara ngo indege irajyana, bazoca bifatira inzira y'itereni. Abahora bavuga ati ngo ngiye n'imodoka gushika Tanzania canke i Nairobi canke ahandi, ngo mafyiga arajegera mashika narushe, ngo ukamengo n'umuntu yagiye anyicayeko, ivyo tuzoba tubisezereye. Muri Tanzania mu Giswahili bo bavyise mwendo wa kasi, hazoba haje ikintu citwa mwendo wa kasi. None ko bimeze uko, kugira twizere ko ibikorwa bizorangurwa canke bitazomera nka kwa kundi za mvugo za babandi bavuga ati ngo ivyo oye ngo bizogira ukunuku, ngo bazosondeka isima canke bazosondeka ivyuma canke bizogenda gute, oya, aho ibambewe humura. Ibarabara riko rirubakwa na sosiyete y'Ubushinwa ibizobereyemwo, ngo ibimazemwo imyaka irenga amajana ibikora. Iyo sosiyete nayo si yindi, ni Railway China Engineering, ni kampuni yo mu Bushinwa isanzwe ifise spécialité yo gukora amabarabara y'indarayi, kandi amabarabara menshi yo muri Afrika asanzwe ahari niyo yayakoze, niyo yayubatse, irabizobereyemwo. Rero ku kijanye ni kuvuga ati ngo bizojamwo ngo. Ngo abanyonora, ngo abagira uku na kuriya, canke ngo gusodeka ivyuma ibi na biriya, nta cuma na kimwe kiriko kirava ngaha, kuko ngaha muri Afrika nta société n'imwe ishoboye gukora kirya cuma indara ishoboye gucako imyaka n'imyaka kitarabora canke kitarabungwa. Ni muhumure, nta cuma na kimwe kiriko kirava muri Afrika canke muri kano karere. Ivyo vyose biva mu Bushinwa, bikozwe n'iyo société y'Abashinwa yitwa Railway China Engineering Group. Nibaze ko ico ari ikintu gisobanutse kandi gitahuritse neza. Ngomba rero ndababwire ukungene ubuzi bugabuye. Murumva ko ari umugambi w'ibihugu bibiri, ni umugambi wa Tanzania n'Uburundi. Uruhara nababwiye ko banki ijejwe iterambere rya Afrika muri rusangi ayo ryatanze. None ngo ati ko twumva ko iryo barabara rizoba rikozwe n'iyo société data wanje, akazi kameze gute, ko amafaranga azoba yatanzwe na banki ijejwe iterambere ry'ibihugu vya Afrika hamwe na Tanzania n'u Burundi bazoteraniriza hamwe hama bakorere hamwe? Mbe bibaye uko, nta gihugu kizoba kizimvye ikindi? Oya, ntibazoteraniriza hamwe. Tanzania izokora uruhande rwayo, Uburundi rukore iruhande rwayo. Gusa ikintu nagomba ndabaye nk'umuco, nk'uko nababwiye, ibirometero 367 bigabuyemwo kabiri. Hari ibirometero bishika 282 bizoba ari ivy'ibarabara ry'indarayi rininiya ryagutse cane. Ndasubiyemwo, ibirometero 282 bizoba ari ivy'ibarabara ry'indarayi ryagutse cane. Hama ibirometero 85 bizoba birimwo amabarabara y'indarayi amwe ngo abisanya. Bisigura ko hazogera igihe nk'itereni izanye umuzigo, hariho ahantu bizoza bisanyira bivanye n'amasaha. Ibi nivyo ngomba ndabasigurire, kuko muca muvuga ati: "None kweki hazoba hageze aho zibisanya zitazoba ziva i Tanzania canke i Burundi ari zibiri?" Nuko o biteguye, hazogeraho itereni imwe iva i Tanzania, iyindi iva i Burundi, kubera vya biharuro vy'amasaha bazoba baramaze kuyiha, bavuga ati iyi ihagurutse ku isahiyi ku birometero bigenda uku kw'isaha, nivuye aha ku birometero bigenda ku isaha. Noneho hazoba hariho itumatumanako, hazoba hari ivyo bintu vy'amagare ku ruhande rw'i Tanzania Uvinza, hazoba hariho nabo nyene parking, niko novuga, ya train. Urumva hazoba havuga ati iyi train irahagurutse, niyi irahagurutse, biza gushikira ngaha, biza kubisanyira ngaha. Niho rero imwe izoca ibisi yindi yinjira, iyindi bisi yindi ibandanya. Nico gituma uruhande rumwe ari runini rw'ibirometero 282 vy'ibarabara rimwe rininiya, hama ibirometero 85 bizoba birimwo amabarabara abiri abisanya. Gushika ngaho ndibaza ko turiko turatahurana neza. Rero ngoma ndababwira ati ibirometero vy'igihugu c'u Burundi bingana gute, ibirometero vy'igihugu ca Tanzania bingana gute? Okay, ukungene rero ibihugu bizo bibiri, Burundi na Tanzania, bizogabanganya kubaka iyo barabara y'indarayi nuku gukurikira: Tanzania izokora kuva Uvinza gushika aho bita Imaragarasi, izoba ari ibirometero 156, izobihejeje. Ha mu Burundi bwakire nabwo nyene kuva Imaragarasi gushika aho bita Imusongati. Ubwo aho igihugu c'u Burundi kizoba gikoze uruhande rumwe, ko mu Burundi muri uwo mugambi uyu nyene uheruka gushirwa ahabona harimwo ibice ibiri yihutirwa, ariyo iriko ndavuga ati iri ku muvuduko udasanzwe. Hazoba hariho uwo muce w'ibirometero kuva Maragarasi gushika Imusongati, ibi ibirometero 80. Hanyuma Uburundi bwongere bukure Imusongati butware Igitega, hazoba hari hangana n'ibirometero 46 vyo kubaka. Muca mwumva ko ibirometero bisigaye kugira dukwize vya birometero 367 bizoba biva Igitega, Bujumbura, Uvira. Hama ndizera ko twese twoba twatahuye ubusesanguzi canke amatohoza canke umuco ku bijanye n'iyo nyubako y'inzira y'indarayi biko biravugisha abantu benshi. Aho jewe Flehiro Patriote ngeza. Naho abafise ibindi boba bafise kunganira bazi je ntashoboye kubashikiriza, bavyandike muri commentaire, bavuga ati: "Wavuze mugabo iki wacibagiye, wavuze mugabo iki wacibagiye." Gusa ikintu ngomba ndabahe nk'umuco, itereni izoba isa neza cane, indani izoba irimwo vyose, amateleviziyo, ama wifi, kurya nyene kw'indege, intebe zizunguruka. Ushaka itereni iriko iragenda hariya, udashaka kuraba imbere iriko iraraba, intebe yawe uzoyizungurusha uraba inyuma, canke mwicaranye mukurikirana muzinanye, murashoboye guhindukiza intebe mugaca mugira nko kumengo ni salon, mukagenda muyaga murabana mu maso. Ni itereni kijambere. Reka muri kino kiganiro nza ndagenda ndabashiriramwo utuvideo mugende muraraba. Ama ndangije nshimira abakunzi ba Fleury Podcast TV, mukurikirana Fleury Podcast TV aho mihingo yose y'isi, mu mfuruka zine z'isi, aho muherereye hose. Ndabakengurukiye, mugire aho muba mubahwe. Hama uwoba yahuye n'iyi video ataragira ivyo bita s'abonner canke ngo gufyonda agakengeri kugira tubane mu muryango wa Fleury Podcast TV, tuze turahana amakuru, dusangira ibi na biriya, ikaze. Hama wongere usangize kuri mugenzi wawe. Ubumwe n'urukundo, iterambere ku gihugu cacu c'u Burundi. Ndabifuriza umugisha n'amahoro aho muguwe, aho muri hose, mugira amagara meza, nico gikuru, kuko ntushoboye gushika ku iterambere rirama, vision 2040 2060, utagira amagara meza. Kuri mwese, Imana ibahezagire, mwarahezagiwe.